Halo, selamat datang di channel gua. Hari ini gue pengen review yaitu SSD Pioneer. Ya, SSD Pioneer ini gue beli dengan harga 365.000 di Shopee dan kapasitas 240 GB. Kita lihat ya kotaknya. Dan kita coba lihat di dalamnya ada apa aja yang kita dapat. Pertama yang pasti SSD-nya dulu ya. Kita dapat SSD-nya di sini. Dan di dalam kotaknya kita dapetin kosong. Jadi dalam kotak ini kosong, cuma ada box dan SSD-nya doang. Singkirin aja. Nah, kita ini SSD-nya ya. Case SSD-nya ini tipis banget, bisa didengar sendiri di sini. Dari sini ada tulisan Solid State Drive Pioneer Corporation, model capacity 240 GB, pembuatan Agustus 2019, buatan Cina. Oke. Jadi ya itu aja sih unboxing dari gua. Dan kenapa gue milih SSD, karena katanya SSD itu lebih cepat daripada HDD biasa. Nah, makanya gua mau upgrade laptop gua dari HDD ke SSD. Oke, sekian video dari gua. Thank you udah nonton dan selamat